Danki, señor presidente. Mi kier yama prome minister danki pa e contestanan. Mi no ta contento, mi no por ta contento. Pasobra den tur e dianan aki nos a mira duidelijk y hasta den e sala aki cu a trata na dividi e pais aki den ken ta pro ayudo, ken ta contra ayudo. Niun momento so nos no tabata tin discusion over di asunto di ayudo humanitario. Unico cos cu nos tin ta mester haci un distincion ki ora bo ta duna ayudo humanitario. Mi ta comprende cu e prome minister te ainda ta den e zona di orkan. E ta pensando cu ta ayudo humanitario ta bay duna den zona di orkan. Nos ta papiando di un zona di crisis. Tin un diferencia hopi grandi. Hopi grandi. P'esey mas e pregunta, ken a pasa den guera aki den? Mi ta bola haci'e. Pasobra e no ta nada dushi. Mi no ta contento cu m'a pasa den dje. Pero e tin un diferencia entre zona di crisis y zona di desaster natural. Ora bo tin desaster natural, bo por, nos mes por cue avion cu nos maleta bay hiba ayudo. Mi ta kere nos colega Mike William mes a drenta avion bay gewoon. Ta tin problema. Pero ora ta un zona di crisis, hamas e por drenta dje caminda ey. E no por. E tin cu drenta cu e organisacionnan voluntario, e ke men di e organisacionnan manera UNHCR, e tin cu drenta cu organisacionnan di Nacionnan Uní, e no por drenta gewoon pasobra nan ta tira e mata. Mi ta bisa e cos aki seco manera e ta pasobra ta asina. Ta p'esey e diferencia entre ora bo ta duna ayudo humanitario ta e caminda cu bo ta cana. Dos, ta bini ku a skohe pa prinsipio. Señor Presidente, ban serio. Nashonnan Uní 195 pais, anto 65 a vota, a skohe pa banda di Guaidó. 65. Esei no ta demokrasia. E no ta demokrasia. Demokrasia ta mayoria tòg? Unda tur ora 12 12 na kidea nan ta konta, ta nan ta disidí tur kos. Awor kon den e 195 si ta 65 ta bai disidí? Anto mas ainda, señor presidente, Israel ta un pais nobo, 70 aña e tin. Un pais ku a skohe di no skohe banda, e no a skohe. El a para su so, tur su aliadonan a skohe pa Guaidó, el a keda para, pasobra e sa dikon el a keda para. Israel ta un pais inovativo, un pais ku ta kresiendo, su ekonomia ta kresiendo te aya. Nos ta bai asta wak kon nan ta krea marihuana einan. Di den koalishon mes. Sí. Pasobra nan ta leu riba e eksperimentonan aki. Ke men un pais hopi inovativo a skohe di para neutral. P'esei, señor presidente, nos ta bisa Kòrsou tambe ta tin e opshon ku nos bandera di para neutral. E kos ei lo a duna nos, manera nos a bisa, nòmber i es mas, invershonistanan lo bisa, no, e pais ei ta neutral. Anto esei Hulanda ta disfrutá di dje hopi siglo. Pasobra Hulanda ta neutral. Awoki no. Awor aki Hulanda a skohe banda. I nos tin tambe Inglatera tambe ku tin un problema awor aki. Brexit. Anto profesornan ta bisa nan no skohe banda. No skohe banda keda sin duna Venezuela su sèn ku boso a blòkia na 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 banko. Pasobra bo ta bai haña bo ku bankonan no ta bin invertí den bo banko mas. Pasobra nan ta bisa bo ta skohe banda. Anto ta esei ta e kos ku nos ke trese bon kla na e pueblo di Kòrsou i no gaña e pueblo. Laga nos ta honesto, anto papia e kosnan manera nan ta. Ta p'esei, señor presidente, nos a bisa, nos ta bin ku un moshon pa hasi Kòrsou e zona di mediashon. Si nos ke papia pas, señor presidente, henter mundu ta partí den dos awoki, pro, kontra. Israel no. Nos tambe por a skohe di no wòrdu partí den dos. Un Kòrsou ku tantu problema interno, nos tin 10,000 hende ku a pèrdè trabou, nos tin mas ku 25% ta biba bou di e nivel di pobresa, nos no tin sèn pa paga skol, nos no tin sèn pa pa nos muchanan yena nan barika bai skol, anto nos ke buska di kue ban di bai tuma banda. Ta kiko nos ta bezig kuné? Papiando di generashon, sí, e mucha chikitunan ei ku tin ku lanta, ta nan nos ta trahando, tumando desishon p'e awe. Anto si nos no a skohe banda nos lo a keda para neutral, inversionistanan lo a bini, nos lo haña turistanan ku lo a bin wak. Unda e hendenan aki a bin sera pas ku otro, henter un mundu partí den dos, na Kòrsou, pais chikitu, anto nan a bin sera pas serka nos. T'esei ta loke ku nos a trese dilanti. Señor Presidente, atrobe ami a keda hopi konfundí, pasobra Minister President a lora lenga di tur banda kinan. Ta franses so en papia. Pasobra el a lora lenga links, rechts, ta yen kos nos a tende. Un ora el a skohe banda, e otro no. Ami no ta komprendé. No, pero a skohe pa Guaidó, ta banda bo a skohe. Guaidó no ta dos persona, ta un e ta. Bo a skohe aya banda, anto bo di aki banda no. Señor Presidente, sorry, mi sa bo ta bai hala mi atenshon. Anto e otro, mi tin ainda kuater minuut ku bintiseis, bintitres minuut. Anto e ta bisa ku e nos, el a skohe, a skohe Kòrsou. Hulanda a skohe Kòrsou. Sinembargo, nos amigu Bosman, F-16 piloot, anto nos amigu Stef Blok, militer, tambe ta bisa ku ta Kòrsou a skohe, ta bosnan, unda nos, ta bosnan a skohe, tira falta riba nos. Anto tur hende esun ta Bosman den e kaso ki mi ta duna e rason. Pasobra ta asina, bo si no ta asina, señor presidente, nos kier a mira un reakshon di e minister presidente sali anto rektikif of no, pone Bosman ku Stef Blok rektifiká e kos aki, pasobra tur kaminda nos ta mira Nederland en Curaçao, Nederland en Curaçao. Dikon bo papia di Reino? Pasobra e kier a expose bosnan. Kita mascarada, kita bosnan sunu, anto mustra cu ta bosnan mes esta a pidi. Anto ainda nan tira riba nos, ta bosnan a pidi, bosnan. Ke men di, no bini ke historianan aki den bin bisa nos, cuenti, nos no a scoge banda, e banda ta cla cla, ta bandera so bosan un haña. Anto e otro di refineria, señor presidente. Refineria ke yuda pa importá asta suministrá produkto na Venezuela. For di unda? For di unda e produktonan ei lo bini? Esei mi ke sa. Kon unda Kòrsou ta bai haña produkto krudo pa e traha kombustibel pa e manda pa Venezuela? Anto, señor presidente, mi ke kòrda minister president riba beter één vogel in de hand dan tien in de lucht. Esei ta hulandes. Aki den nos a nos a papi'é, minister a bisa mi bon kla ku e para no ta pone webu. No, señor presidente, e para tabata pone webu di oro, anto nan a demonisá e para, anto a sterilis'é. Anto loke ku ta pasando awor aki, e para ei nan ta kore buska awoki. E para sterilisá ei. Señor presidente, ami ke lag'é te akinan. Nos ta kla pa aki, nos tin un moshon manera nos a kanta i mi ta kere ku. Pa Kòrsou, nos por uni Kòrsou den un zona di mediashon. Nos tur ke pas riba e isla aki. Despues di a pasa den dos guera, no, nos a bin Kòrsou. Dikon? Pasobra Kòrsou ta trankil. Awor nos ta bai buska di skohe banda pa nos tin problema. No, Kòrsou lag'é trankil manera e ta. Un isla chikitu den Karibe, laman blou, kaminda nos por landa, nos por sali nos kas bai traha trankil, kuida nos famia den ambiente di pas, harmonia i prosperidat. Esei ta nos vishon di Movementu Progresivo. Señor Presidente, mi ta laga e tekinan. Danki, señora Moses. Pasa palabra pa señora McWilliam.